Khulumkha. Tini chwng phainai chini je kwthar Chibri mwtai, a Chibri mwtai chwng bisi brum brumno Tripur Khotri Somaj chini dopha hamkraini bagwi, chini jati hamkraini bagwi, Tripurani protita borokni hamkraini bagwi chwng mwtai rwlai tongo. Taklaibo chwng 7 tarik, 7 July chwng Chibri mwtaino rwgwi chwng chini kami chaudhary rokno twiwi chini kaisa koklam panda wngnai, kwthar malaimung panda wngnai. Hwnkhe a kwthar malaimung pandao chini sara Tripura rajyoni Tripur Khotri Somajni je chini registered chini kami chaudhary rok tongo, aborok, borok prai 1000 ni se kwbang kami chaudhary adino chini phainai 7 tarik Agartala town hall o chini Kharchi mwtai terno twiwi chini kaisa malaimung panda, kwthar malaimung panda chwng songchanai. Chwng tini je o jaga o norokno nungwi chwng je press meet khaimani mul je bisoi wngkha, sara Tripura rajyoni jara chini bukung bara Khotri somajno hamjaknai, haiya khe kami o kami chaudhary khai tongnairok, norokbo chini o kwthar malaimung pandao phai manjak phaidi hwnwi chwng norokno koimung yapharna bagwi se chwng tini oro tini press meet khailaio. Hwnkhe chwng o jagao satai kwlaio je chini je Tripur Khotriyo Somaj, chini Khotriyo Somaj norok jotono saimano, Bubagra, chini ha Bubagra Bir Bikram, Maharaja Bir Bikram, bo 1930 salo bo songchai kalangmani. Aboni ulo chini haino hai chini o jagani sinai nuknai borokrok chini bosongno mwthangna bagwi, chini laibuma, chini culture, chini tradition no haino hai mwthangna bagwi chwng 2008 ni simi, 8 ni simi chwng haino hai songchalai phika. Hwnkhe abo chwng choya khaino bisi brum brum chwng chini Chibri mwtai rwlai tongo. Hwnkhe o Chibri mwtaio norok saimanna chini borokrok hamkraini bagwi, nukhung hamkraini bagwi, jatini hamkraini bagwi phung achichirio okhali khaiwi, yakungo yaklap kwrwi khaiwi, aichugono himlaiwi chini Choro Debotani mwtai bario phailaimani, mwtai tukurlaimani no aro o bo jotono attend khailai, lampra wathok mwtai rwmani o bo jotono attend khailai. Abo hai khailai siri sithini theke chwng chini o Kharchi mwtai chwng khailai phaimani. Chwng norokni bisingtwi chwng koimung wngna muchungo chini dopha, chini jati belai kheno oroi poroi nangwi tongmani jora. Tai oroi poroi nangwi tongmani jora mane no wngkha chapjaknani bo jora. Jekunu somaj jokhon oroi poroi nango, hwnkhe abo hwnkhe chapjaknani purbabas se. Hwnkhe aboni bagwino chwng chini siri siti, chini laibuma, chini hukumu mukumu, chini mwtai atai, bono chwng haino hai ma mani lainai. Chwng kwnwi kwcharo kwbangmano nukjakkha je chini siri sitini je chini laibuma, hukumu mukumu, mwtai ataino theke chwng hachalwi tonglai laikha. O hachalwi tongmani bagwino chini mwtairok kisa chwng bai hachal hachalwi bo wngwi tongkha. Aboni bagwino chwng phaidi norokbo manjakdi a kwthar tero. Chini o kwthar tero norokno sana muchungo chini adino chini ha bubagra. Chini ha bubagra bo tongnai, bono chini chief guest. Aboni karwibo chini TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, CEM Purno Chandra Debbarma, EM Chitto Ranjan Debbarma, tei chini je bibinno dophani dopha phang, borokbo adino phai manjak phainai. Chwng obono chwng message rwna muchungo. Chwng itimodhye norok khna gana chwng Council of Tiprasa hwnwi bo chwng khajak, prottekta dophano twiwi. Hwnkhe chwng adino bubagra bo obono naio je joto dopha norok kwrwngsa wngwi tongdi. Chwng rajnitigoto bhabe hoito onek somoyo chwng chini pherlaimung nukjago, kintu chwng dophagoto bhabe phano wngthu chini takhuk bai takhuk chwng kwthanani obo kaisa lama. Aboni bagwi chwng adino chwng norokni media rokno joto chini sikla chalai norok media rokno chwng chini o Khotri somajni program o norok manjak di, norok bo sikla chalai, norok bo belai khe samung khai tongo dophani bagwi. Norokni bo dosa, dosa rok kak situ, norok bo belai kheno kosto wngwi tongo. Norokno bo chwng manjak di hwno adino. Tai nokni bisingtwi bo chwng o hani je takhuk joto tongnaino bo chwng adino jara tabuk porjonto registered wngya bo chini Khotri somajo. Hai phano norok phaina muchungo, norok bo chini a program o norok phai manjak phaidi. Hwnkhe adinni ekebare no sharp 10ta theke chini registration suru wngnai. Ebong 11ta o ekdom sharp 11ta o chini program chengjaknai, ebong chini town hall o chini program wngnai, charamani thai hwnkha khe chwng Manikpur o charanani hwnwi tabuk jora uansukjak. Hwnkha hwnkhe belai kheno chwng khatung khajangjak, bubagra tongnai chini program o, aboni bara tai kunu kotor kok kwrwi. Hwnkha hwnkhe jara jara hachalo tongnai chini kami chaudhary rok norokno chwng koina muchungo. Please, norok jodi kubui no hamjak kha hwnkhe dophano, chini bosongno, chini hukumu mukumuno norok adino manjak di. Chwng adino bishes koira chini Tiprasa rokni je customary law, abo khub very recent hoito chwng manwi mano, already chwng abo submission khaijak. Submission khaimani yagulo chwng chini sudu chwng Khotriyo hwnwi simi ya, chini bosong, chini bisingo Christian hwnwi bo tongo, ba kwbangma dhormoni biswas khainai bo tongo. Borokno twino, borokno twino jate chwng, borokno twino chwng jate chini somajno bahai khe bwskang dino chwng naithok khe chwng himwi tarang man, abono twino chini ADC hapang borok bo samung khai tongo, ebong ah jagao already nungkha, man ah jagao samung choli tongo. Tei phainai salo chini sudu Khotri somaj ya, Tripura rajyoni protekta somajno kaisa jokhon customary law, uniform ekta customary law wngano, aphuru hwnkhe chwng chini kamio jesa phano bulai toklai wngthu, hiksa walai wngthu, ba thwiphuru o certificate rwnani wngthu, ba kalaimani marriage certificate wngthu, abo hai bebak no chwng issue khai mannai hinwi chwng uansugo. Hwnkhe aboni bagwi no chwng abono twi o kaisa customary law manmani ulo chini kaisa kami chaudhary ni tamo rules wngwi man, tai customary law tamo tamo tong, abono twi bo chwng town hall o chwng koklam salainai. Karon mwtai ni twi no chwng kwrwng kuthum manglaio, ar mwtai ni kwrwng kuthum wngkha hwnkhe chwng kok chapna bo nango. Hwnkhe aswk sawi no chini o hani joto Tiprasa tongnai, joto bosongni borok tongnai, bebakno no Kharchi mwtaini hamari, hambai tai khulumung yapharwi ani kok kwcharmung orono paikha, jotono no khulumkha. Khulumkha jotono, tini nokni media ni madhyam twi je chini Chibri mwtaini bwskangni je Chibri mwtaini twi je sana nung naikhlaimani abo khe obono je chini Tiprasa dopha Chibri mwtai wngkha chini lukuni mwtai. Chini hamari, jotoni hamari, o hasteo tongnai, chini hao tongnai joto lukurokno no hamari yapharna bagwi o Chuddur Daptar mwtai twi chwng ang tini nokni madhyam twi kok sana naio. Phainai 7 tarik July o chini Chibri mwtai arombo wngnai. Hwnkhe oro chwng agini je niyom niti, sri sitini je chini tongmung chamung mwtai je bahai khe khai phainani tamoni bagwi chwng khainani aboni kwtwino sana naima khe obtise chini luku mwtai wngkha Chibri mwtai. O Chibri mwtai o jotoni no bini hamari nango. Age chini Khotri somaj obono je naikolwi agini je chini sri sitini je mwtai atai je bibhinno mwtai tongo, aborok yaktwino chwng chini dophani, chini o hasteni je hamya tongmungrok, sita tongmungrok, chini je bisingo je nukjak tongkha tabuk, aboni surilainai chwng, mwtai thani surilainai, jahate chini dopha kaham kwrwng khe tongbaithun, kaham kwrwng khe gisti chabaithun, abono ni twino chwng 7 tarik July o chwng ekta program khaina naio, tini town hall o, town hall o sudu chini Khotri somaj simi aro joto dophani okra rokno chwng oro kobok kha je borok bo phai manjaknai. Tamo hwnba chini dopha chwng oro saimano se 19 ta dopha tongo, chini 19 ta dophani jotono chwng oro kobogo. Je norok bo phai manna phaibai do oro. Hwnkhe chwng specially chini bubagra to tongnai no, bubagra ni madhyam twi chwng obono chwng yapharna naio je nokni thani message yapharna naio je, je atino chini hamkrai, chini dophani je kaham kwrwng chwng atino mwtai ni yaktwi surilai yakwi, hwnkhe chwng kok salainai atino panda bo khainai. Tei kaisa tamo hwnba je chini secretary sai kwlangkha je customary law twi parani joto chaudhary, chaudhary je borok phaithun, je phaimaya je customary senior je Khotri somajo tabuk register khaiwi bo borok phaithun, phaiya koi senior je niyom niti no borok saimang phaithun. Atino bishesh kore sini tamo sini je Tiprasa rokni je customary law twi chwng atino alochona khailainai. Bahai bahai khe sini je chaudhary rok bini daityo tamo tongnai, parani bagwi bini, lukurokni bagwi bini tamo naimung tongnai, naharmung tongnai, abono twi chwng sanai, sai malainai, alochona khailainai. Abo twi atino chwng o program twi hwnkhe tei kaisa kok wngkha norokni media norokno bo belai belai jaga jaga thangwi norokbo kaj khai tongo, samung tang tonglaio, osubida khlailaio. Aborok twibo chwng atino norokno mwtai thani surilainai chwngno joto lukurokni bagwi norok je media khai tongnai, chini je borok bibhinno jagao je kaj khai tongnai borokni bagwi chwng mwtaino surilainai, chini joto dopta chini chibri mwtai chwng surilainai. Aswk kok saino ang tei bwsaliya, aswkno hamari jotono yapharwi aswkno ani saklaimung. Ekta organization do. Hinkhe oro wngkha Kami Chaudhary ni bepar twi se sinabo. Chaudhary se asol wngkha. O Kami Chaudhary tamo chini Khotri somaj bai kwrwng phai oko. Bini registration chwng tamo bono rimai kho, bono chwng ekta certificate do. Chini bubagra nije bini soi khai, ha, bubagra yapharnai bo, bono borom nai bo Kami Chaudhary hinwi. Abo twi hai borok tabla tongkhor khaijakya. Borok jahate chini o Khotri somaj bai mili phaiwi borok registration khaiwi bini certificate bo je Kami Chaudhary hinwi bo ekta swikriti borom nai abo a kokno je chwng sano. Hwnkhe tei kaisa swngmung hwnkhe chwng nukha 2 bosor swkang Supreme Court ni bwkhaktwi je pun tok tharwi maya hinwi nai. Phiya taklai bisi rok amtwi pun tok tharna jai ebong norokni Khotri somaj ni buktwi khe amtwi rok tharna rw tong. Hai, abo belai important kok abo wngkha. Abo agi wngkha ekta corona virus ni phaima kwrwi abo twi public rokni hachal khe distance maintain khe nango. Aboni bagwi abo hoitoba court ni hoite kebo ba kara abo khe rwkha. Kintu chini somajo je riti niti phaimani chini dophao abo kintu chaya kwlaio. Hwnkhe abo chwng abo twi DM rok bo kok sakha chwng, minister bo kok sakha, sama pore ses porjonto DM order rwkha, borok tani mano. Semano hoitoba sei bo family ato tugu, takle kintu chwng 14 depta bari thangwi chwng chibri mwtai bari thangwi chwng aphano. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe je tabuk kamini chaudhary rokno ADC haphangni bukhuktwi phano wngthung, rajyo sorkarni bukhuktwi phano wngthung, amtwi hai khe borokno masi poti bata rinani bagwi norok Khotri somaj bagwi amtwi kok salaimung rok bahai torwi tong. He abo wngkha dopha okra rokno ADC haphang borok kok chapkha je dopha okra rokno komse kom maso 5000 taka khe bata rwnani borok honorarium rwnani borok already chwng sakha je jaga maya borok bo mannai, je jaga ki maya tongkhe borok mannai, je mannai to manwi tongo. Hwnkhe abo next ekta meeting laijaknai, sa bo dopha maya kho, abo karon maya kho, abo salaiya kho, borok honorarium borok tongnai. Sudu dopha okra rok. Kami Chaudhary ni bisoi wngkha abo, tabuk porjonto state phano wngthu ba ADC haphang phano wngthu, abo hai kunu decision wngya kho, karon abo to onek songkha kwbang, karon chini simi se romdi near about 1200, tei kwbang nai jara khopjakya, aphuru to jotono khopjak bainai. Hwnkhe tei onnanno dopha Jamatia wngthu, Riyang wngthu, Tripuri wngthu, borok bongni bo Chaudhary tongo, hwnkhe borokno bo rwjakna nangnai. Hwnkhe abo to bishal ekta amount ni bepar, abo government decision tak phano rwya kho. Hwnkha hwnkhe jototuku saimano borok, state level o borok bwswk kamio bwswk Chaudhary tong, abo hai bongni twi Somaj Kalyan Doptor twi borok kaisa borok survey khaikha, kintu rwnani bepar takhon chwng clear saimaya kho. Hwnkhe chwng kle government no chwng dabi khainai je kamini Chaudhary jodi sadharon ekjon boyosko no jodi bata rimang hwnkhe, samanno jodi kunu hiksa kwrwi no bata rimang hwnkhe, kaisa kamini Chaudhary no abo haino aswk poriman no rang, 1000 wngthu, 2000 wngthu, jeta bata rwmani, abo tangwi rimaya wngnai. Abo chwng chini Tripura ni haphang wngthu ba ADC haphang wngthu, chwng koinai norokno, Please norok abono kisa consider khaidi. Nangkhe norok chini dopha phangno riya tongdi. Chini dopha phangno norok riya tongdi. Abo kunu kami, kintu kami chaudhary no norok rwkha hwnkhe belai kheno chanai, abo ekta sonman ni bo. Norok romdi 2000 rimiya, hwnkhe 1000 khe phano rwdi chini kami chaudhary rokno. Ang bishes kore chini ADC haphangno no ang koinai. Borok jehetu tabuk porjonto state government to rwna hwnwi rwya kho tak porjonto borokno bo. Tamo hwnai dopha okra, dopha phangno bo. Kintu ADC to already borok 5000 khe rwna bo start khaikha. Rwbo rwkha. Hwnkhe jehetu borok positive, jara positive bono no chwng ma sano. Hwnkhe chwng ambai no ADC o jara barja manjak rok, borokno bo chwng koinai. State government no bo jang sanai, norok bo abono consider khai naidi, uansukwi naidi je kaisa kamini chaudhary bono jodi chwng abo hai khe borom rwi mankhe 1000 phano wngthu, 2000 phano wngthu, abo hai khe rwi mankhe belai kheno chao. Norok je kaisa swngmung swngkha je Khotri somajo bwrwini contribution tamo ba bwrwirok o jaga o kunu podadhikari wngwi da man. Ang norokno obono sanai, jara question khainai, khao abo hai question. Chini nahadi, prottekta society no onekbar reform wngo. Even India ni constitution onekbar 300 ni above wngkha, reform wngkha. Abo hai kintu joto kisu no kintu songsojito wngo. Chini society o agio jodi norok uansuk kha hwnkhe je bwrwi rokni bodoi o jaga kunu role kwrwi na ba bwrwi rok pradhan wngwi maya, bwrwi rok chaudhary wngwi maya, atwi rok hwnwi jodi uansugwi tong hwnkhe abo chwng chini Khotri somaj abono condemn khaio, abo hai kisu ya. Even chini chwng abo hai bwkha kotor naharwi no chwng nugo, bishes kore not only Tripura, sara North East no, chini North East no bishes kore chini bukung bara rok wngkha bwrwi pradhan se. Bwrwi rok se nukhung narwknai, bwrwi rok se even business samroknai. Hingkha hingkai abar jokhon society ni khetre hingkha hingkai bwrwi hingkha hingkai kwrwi, abo hai chini society abo haino chwng believe khaiya, abo chini srai srai chini mane chini kok je chwng phainai bisi rogo chwng abono twibo chwng uansuk lainai, kok salainai, kamini chaudhary buda bwrwi wngwi man. Chaudhary jwk to tongo no tongo, kami kintu kamini chaudhary ebong chaudhary jwk. Jodi chaudhary jwk kwrwi hingkha kintu kami chaudhary wngwi maya. Hingkhe abo hai to phano je kamini chaudhary bwrwi wngwi da man, abono twibo chwng uansuk lainai phainai bosoro. Kintu tabuk sak jora twi le chini oro o already bwrwi rokni ekta chini bedek chwng already khaijak, ebong norok bwskang nukha na chini madam Monju Debbarma bo chini bwrwi rokni bo chairman, bo total society ni je bwrwi rokno bo naikolwi tongo, bahai khe tamo khainai tamo khaiya. Karon chwng nugo, rignai wngthu, risa wngthu, totra kanmani chini ko wngthu, ei puisa mala wngthu, jesa phano wngthu, joto culture je ekta hukumu mukumu hwno, bebak bwrwi se carry khaio. Kintu jokhon somajni kuchuk asono achuknani phuru hwnkha hwnkhe bwrwi achuk maya. Abo hai society no chwng believe khaiya. Tai kaisa jinis no bo norok ang srai srai khaina muchungo. Onek organization tongo jara obo hai bo wngkha je Christian birodhi Khotriyo somaj hwnwi. Khotriyo somaj rok Christian birodhi hwnwi. O jaga o bo norokno srai srai khaina muchungo. Chini obo kunu dhormiyo protisthan ya. Chwng kunu mwtaino twi chini obo dhormiyo protisthan ya. Chwng totally somajno khanani bagwi se chini o wngkha chini o society ebong chini oro o even Christian Chaudhary tongo. Teibo srai srai khe sana thang hwnkhe chini bukhukjwk, chini je chairman, bo nijibo Christian kono dhormono believe khai. Hwnkhe obo onek kok kotor. Karon chwng nugo society bai, baksa khe society bai dhormono, religion no kwrwngsa khai khio. Kintu religion tai society kintu sompurno alada. Am bagwino borok bo Christian wngnai kwbangma borok chini logi tongo. Borok bo hwno je na, chini agini tongmung, chamung, twimung, kanmung, rwchapmung, mwsamung, a jaga o dhormoni tamo relation tongba? A jaga dhormo bai aboni kunu relation kwrwi. Hwnkhe je Christian wngnai bo ki laibang bumani mwsamung naiya diba? Bo ki mosok sunmani mwsamung naiya diba? Bo ki chamu thwibar kanya diba? Bo ki gudok chaya diba? Bo ki chakri chaya diba? Bo ki kokborok saya diba? Abo hai kwbangma proshno phai. Sutorang kebo jodi Christian wngwino mano, kintu abono thaboya bo chini society ni baire. Abo chini ekta clear message nong thini je chini o Khotriyo somaj chwng kunu Christian ni birodhi ya. Ebong chwng Christian rokno chwng welcome khai tongo. Tabuk jodi kunu kami jodi Christian ni kami hingkha hwnkhe aro ekta village o kebo phan se Hindu kwrwi hingkha hwnkhe Tabuk customary law mankha hwnkhe a kamino sabo nainai? Am bagwi chwng nokni thini theke bo chwng message khai tongo. Norok Christian phano wngdi, kunu osubida kwrwi. Nokni nokni mwtai khe nokni mwtaino norok rwdi. Kintu norok bo customary law ni part. Karon norok bo birth certificate, death certificate, o mane hangrai phuru, bangwi, awang bangwi songwi chama theke suru khaiwi bebak no nong thini bo, nong thini bo Tiprasani sotta no tongo. Christian wngma sengla bai kebo Tiprasa wngya bo hai dang kha ba. Sutorang joto Tiprasa no Khotriyo somajni part. Tai bubagra bare bare sao, "Ang se Khotriyo somajni bupha, ang se Khotriyo somajni jotoni sai okra, ang se Khotriyo somajni sorbe sorba." Ebong bo sao, Tiprasa bolte no jotono, kebo gosi thuk, kebo gosi yang thuk, jotono chwng Khotriyo. Hwnkhe o Khotriyo no twibo onek mari Khotriyo, hwnkhe ba, ba sei, Brahmon Khotriyo, Boisyo Sudro. Hwnkhe ba jaga, hwnkhe ba borok nini oro sini oro to caste system kwrwi, kintu a concept bai a concept ya, ek ya. Borok abono bo saimaya je chwng Khotriyo bahai khe. Chwng je chini je dangaima dangai phang thu, ba chini je o je, wngkha se, ei je ban thewi je wngkoni wngkonai. Rai kwchak rai kosom. Rai kwchak rai kosom sabba sengkrak. A sengkrak ni term no Khotriyo. Kintu Khotriyo term chwng tangwi na hangkha hwnkhe chwng bubagrano hamjago, Bir Bikrom se phari kalang thango. Norok Khotriyo hwnwi Bir Bikrom sai kalang thango. Hwnkhe chwng abono sao, bubagra kheno no pagri rwo, nwng khe ba ani risi kwrwi hwnwi phunugwi tongo, khe bahai wngnai ba? Nini sago thwi tongo, nini sago, nini hano narwknani nini sago phan tongo, nini sago abo hai, 184 jon rajani nini laibuma tongo. Kintu baksa hwnkha hwnkhe nijini laibumano se bibhinno bhabe naitok laiwi, "Chwng ba hai se bwla, chwng ba hai se bwla," hwnwi. Ang abono sao, adi jugo jodi nwng romwi phaikha hwnkhe chwla khoroksa bwrwi khoroksa se bwle. A chwla khoroksa bwrwi khoroksa theke se chwng jotono bwle. Hwnkhe bo aphuru bo risi kaina bwle. Hwnkhe nwng ki tabuk chwng ri kaina tongsinai? Hwnkhe aboni bagwino society sob somoino jorani logi logino borok jotono chana swrwngo, kanna swrwngo, tongna swrwngo, bo rwchapna swrwngo, mwsana swrwngo, duniano bo swrwngwi change wngwi thango dine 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 dine. Tini norok yago mobile bai se joto kisu khai tongo. Age o mobile no uansugwi da ma. Tini srapsa bai no tini, Kolkata o, 45 minute bai thang mano. Age musuk gari bai thango, khe nwng tang musuk gari bai thanai. Thaya bole. Society change ni logi chwngbo a change ni part. Hwnkhe sutorang, am bagwino bubagra jokhon saka je norok bohubar Ingres ni theke norok desh no mukto khaikha. Norok bohubar, ko, Thuruk raja rokni, Thuruk badsa rokni theke norok o hano mukto khaikha. Norok sobse sengkrak, norok Khotriyo hwnwi phari rwjak. Hwnkhe o Khotriyo chwng hwno o hani bwsa Tiprasa rok bebakno Khotriyo. Sudu norok o Khotriyo ni o thwino obomanno ta khaidi, norok kirinai borok ya, norok kechen borok ya, norok kwplai borok, norok o hani borok jotono chwng Khotriyo, sabo Riyang, sabo ba Jamatia tam hwn. Chwng jotono swijak tongo, Poncho Khotriyo hwnwi swijak rok, laibuma o swijak tongo, nai naidi. Borok abono hwno chwng Khotriyo ya. Khotriyo da nwng Khotriyo sikar khai da tong, khai tongya da tong, nwng Khotriyo no. Abo ko chini kok. Hwnkhe khe jai hok, ekta kok sana thangtwi tai kaisa kok norokno ma saka. Hwnkhe haino hai norokno ang hambai, hambai yapharo. Chwng chini sinimungno ta khibilaidi. Chwng je chini sago je 184 jon rajani pore 185, 186, o 186 jon rajani chini sago thwi kochogwi tongo. Prithibio tai keboni kwrwi obo hai jibonto king, jibonto raja. Abo hai kwrwi kha kunu prithibio keboni. Kaisa kaisa o Mirjaphorni bosong sochi kwrwi kha, kwmai thangkha. A hamya sitra hwnmani bosong sochi kwrwi kha. Hwnkhe ekmatro chwng chimse, chini chimse, chini laibuma tongo, kwthang chini raja tongo. Kirit Bikram raja jokhon je dino kwthwi twi phaio, a dinono chini Maharaj Pradyut Kishore ni bo rajyabhishek wngo, norok aphuru chwrai khu norok sai manglak. Rajyabhishek wngo bono Rajmukut kanrwui, a Rajmukuto hirani, wngko tongo kotorma wngko. Hira ni wngko tong ta, tamo hwnai bono, locket hai, mukut hai, o jaga o rwjak. Abo takhum raja to asa kotorma abo hirani. Abo a pagri o rwui ma rwo abo. Abo hai khe chini bubagrano raja chongjak. O rajani singhason kun dino phano khali tongwi maya. Hwnkhe abo se kebo kebo ba raja, o nwng da raja, bahai khe raja nwng. Hwnkhe abono chwng sao, nwng raja mano mani mani ya, prosongo kisa alkang thang phano. Raja nwng mada mani mani ya, abo nini bektigoto bepar. Kintu bubagra le bo ekebare no traditional way te no bo raja chongjak. Ar chini Tripura Khotriyo somaj chwng Kunu o jaga o baksa babio Maharaj hwnkhe ba obo nono ba motha se wngna bwle. Raja bai mothani kunu relation kwrwi. Raja wngkha raja. Ar je sini raja no hamjakya, je sini raja bai hamjakya, bo kun dino Khotriyo somajni part wngwi maya. Kebo jodi chwng Khotriyo somajni dabi, babi tongna hwnkhe norok question khai mano, norok raja no hada hamjak ba norok raja bai hada hamjak hwnwi. Jodi norok raja bai hamjakya, bai ba nwng raja no hamjakya hwnkha hwnkhe, nwng no le chwng Khotriyo hwnwi chongwi maya. Aswk jora tole very clear. Okay, okay. Constitution to Constitution bolte, ei constitution abo to alada bolte kebo jodi alada chwng to kebo no, kebo kagwi thangwi borok chwng bo Khotriyo hwnwi somaj hwnkhe hwnwi mano abo alada bepar. Kintu aro o baksa borok ba hwno, borok 1 number, borok 2 number, borok 3 number. Abo bongni bepar, borok sabono bwswk number rwnai rwi tongthu, chwng tai kaisa bodol da tong, tai duita bodol da tong, abono twi chwng sana muchungya. Tamokhe chwng oswk simi clear khaina muchungo je Bubagra bai twiduljakya, Bubagra bai hamjakya, Bubagrano hamjakya, borok kun dino Khotriyo somajni part wngwi maya.